Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer srid akini i nebɣa ad t-id-nawi akkagi, bac ad wen-nefk tagnit, wid i yettabaɛen leqdic-nneɣ ad d-ssiwlen mbeɛd lmatch nul akka i texdem la JSK di Beccar, sin yiswiyen ɣer sin, d amkan anda i d-tewwi yiwet tneqqiṭ, u truḥ niqal ad texṣer. Taggara, Geṭṭal yewwi-d iswi n l'égalisation, d ayen i d-yerran, bien sûr, la sérénité ar terbaɛt la JSK, mi d-tewwi quand même di Beccar, qlilit trebbuyaɛ i d-ittuɣalen syin-a s lmatch nul, trebbeḥ daymen la JS Saoura dinna, terbeḥ par tous les moyens. Xas yeɛni Zerwaṭi yeccetkay anda nniḍen, dinna ccetkayen fell-as wiyiḍ. Voilà, akka i tḍerru, malheureusement, akka i d football national, ticki ara iruḥ ar wennar nniḍen ad iccetkay, ticki deg wennar-is ad ccetkayen fell-as. Donc, voilà, la JSK tewwi-d sin yiswiyen dihina. Tuɣal-d s yiwet tneqqiṭ, donc match nul, dayen, bien sûr, di lfayda-ines, di lfayda n terbaɛt la JSK, ladɣa imi d-yeqqel Mass Bouzidi, yerra-yas tarwiḥt i terbaɛt akini la JSK, yerra-tt-id ciṭuḥ ciṭuḥ ɣer ubrid. Neḍmeɛ, bien sûr, aṭas tura i le débat, ussan-agi ileḥḥu s waṭas ɣef Bouzidi, d acu ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, amek i ttwalin imsefɣiyen, llan mfaraqen, yeɛni les supporters, ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Donc, Mulud Ayt Mawlud i ɣ-id-isawalen d amezwaru, ad s-id-nsel, dɣa d acu ara d-yili. Mass, Allô. Azul, lɛeslama-k. Anwa i d-issawalen? Allô. Oui, oui, ad k-in-selleɣ, lɛeslama-k. Ḥsen. Ḥsen. Ḥsen deg Lezzayer. Ḥsen i Lezzayer, walaɣ isem nniḍen dihina. Maɛlic, ça me fait rien. Ḥsen, lɛeslama-k a Ḥsen. Ça va? Dini Mulud. Neɣ Lmulud. Walaɣ Mulud dihina. Walaɣ Mulud Ayt Mulud. Walaɣ. Maɛlic, kif kif. Ça me fait rien, ulac fell-as. Lmulud sawalen-iyi Ḥsen, maɛlic. Xlaṣ, ça me fait rien. Ula d nekkini akkenni. Nekkini Belqasem Muḥend Saɛid sawalen-iyi Dda Muḥ. Voilà. Lɛeslama-k, oui. Dda Muḥ. Wellah, ar ass-a akka k-d-nniɣ, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Ad neṭṭef taɛebbuḍt-nneɣ, a sidi, wellah, ar akka neṭṭef taɛebbuḍt-nneɣ, kmi yekmaṣi lmatch armi yekfa. Twalaḍ surtout les dernières minutes-nni anda niqal la Saoura tewwi-d le but, vraiment, nefcel, nruḥ ad nefcel. Ami walaɣ, mbeɛd lmatch a Dda Muḥ, lmatch a Dda Muḥend, nwala-t, les trucs-nni, les lives, u xuṣṣen mliḥ, mliḥ. Ih, ruḥ, oui, oui, c'est pas des professionnels, bien sûr, xeddmen, ntabaɛ kan sport. Sport. Xeddmen, widak-nni ixeddmen akk, widak-nni live. Lḥemdulillah, suffɣen-aɣ-d quand même tagnit mliḥ, quand même, 2 à 2, nekk ad k-d-iniɣ, wid yecban, wellah ma ṭṭmeɛeɣ, nniɣ-as ad xeṣren. Mais, lḥemdulillah, akka wwin tanqiḍt-nni, quand même, tezmer ad ɣ-teslek tenqiḍt-nni. Absolument, absolument. Yernu, surtout, twalaḍ les conditions. Ncallah, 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 akked Beskra, gana di Tizi Uzzu ad rebḥen. Au moins, les matchs n Tizi Uzzu ad ten-rebḥen. Voilà. Akken ad neslek définitivement. Absolument. Les dirigeants, le président, akka jdid, ncallah, ad isers leɛqel-is, ad ixdem l'équipe. Neɛya nekni, neɛya, neɛya, ass kamel nettqliliḥ kan akkaki. Wellah, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Nettqliliḥ kan akka, tura nettɣimi kan acḥal n snin akk ur newwi champion, ur newwi la coupe. Absolument. Kul aseggas atan ad tṣubbu, tṣubbu ara. Nekni nebɣa ad d-tuɣal cwiya JSK amek i tella. Bien sûr. Ad tuɣal ad nerfed aqerru-nneɣ cwiya akkaki. D ṣṣeḥ. Ad nzux ciṭuḥ. Ncallah, ncallah. Ad nzux ciṭuḥ ula d nekni s terbaɛt akini. Ad xemmen un petit bon recrutement, baqi nesɛa les jeunes nekni. Oui. Les jeunes-nneɣ kfan-aɣ. Ça nous suffit. Ad d-rnun sin, tlata, et ça suffit. C'est pas la peine wigad-nni 300 millions, 400 millions. Ttawin iṣurdiyen, ttruḥun ad ɛebbin iṣurdiyen di la JSK, umbeɛd ad ruḥen c'est des mercenaires ar kulli. Oui, oui, malheureusement. Buɛaliya. Ansi d-iffeɣ? Mačči ɣur-neɣ i d-iffeɣ. Ah oui, d akini. Salem. Uruḥ, uruḥ, uruḥ. Llan di la réserve, mačči d kra i yellan amɛayen-ik. Wallah, d ṣṣeḥ. Ad sen-fken cwiṭ n tedrimt, ad sen-rnun cwiya n lqima, ad teẓreḍ. Wallah, ar d ad uɣalen, ar d ad uɣalen, ah oui, d iɛudiwen di ltira. Ah, wa ten-encouragen, wallah. Akka Dda Muḥend. Akka Dda Muḥend, neǧǧa-k di lehna, mala. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, ruḥ d wayeḍ ula keččini. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt. Ad yesɛu Rebbi. Slama. Ɛla xir, ṣaḥa. Tanemmirt, donc, Mulud, neɣ, yessawlen di Lezzayer, muɣli ṭahra, ur tettuɣ ara, tettuɣ, attention, tmuɣal tuɣal. Donc, voilà, tarbaɛt n la JSK tewwi-d, tuɣal-d avec un match nul. C'est mieux que la défaite, bien sûr. D acu kan ad d-nini, ass-akini, tirebbuyaɛ ladɣa tid taggara n le classement, xedment de bonnes performances, ḥaca le Paradou. Paradou yerrati un penalty, tiyi ad yuɣal s tlata tneqqiḍin di Sṭif. Taggara yeqqel-d Paradou, yeqqel-d s yiwet tneqqiḍt, imi yexdem match nul dinna, ulac ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer terza-d ɣur Celɣum Lɛid d taneggarut, pratiquement, anda i texdem yid-s yiwen yiswi ɣer yiwen. Celɣum Lɛid, imi dayen truḥ, atan tuɣal-d, tuɣal-d texdem-d un bon score ass-akini di Lezzayer tamaneɣt, zdat Lmuludya n Lezzayer. L'US Biskra i d wara turar la JSK, donc, d ass n 4 juillet yakini, d akini deg unnar umenzu n novembre, terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Xancla. Lmuludya Wehran texdem match nul nettat d Lbeyyeḍ. CRB terbeḥ zdat n Cclef yiwen yiswi ɣer ulac. Terra-d ttar n la finale n la Coupe d'Algérie. Teẓram Cclef terbeḥ yiwen, terbeḥ terbaɛt n CRB en finale de la Coupe d'Algérie, tewwi-tt taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, tewwi-tt Cclef zdat n CRB. Ass-agi CRB tenna-yas iyya ɣer dakini, ad m-fkeɣ yiwet tiyita, tefka-yas, terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac. D ayen ara yekomplikin cwiya, ara yessekcmen deg uɣbel Cclef, axaṭer attan tettuɣal ar deffir, tiyiḍ qeṭṭɛent-d. Ah, voilà. Donc, umbeɛd Magra i irebḥen sin yiswiyin ɣer yiwen zdat n CSC. Magra i d wara terbeḥ, d wara telɛeb la JSK gar-aneɣ deux matchs contre Biskra kul larebɛa ara turar la JSK. Umbeɛd Magra, l'avant-dernier match, donc, la saison, uqbel ad turar la JSK akked CRB. Donc, Magra ass-agi terbeḥ sin yiswiyin ɣer yiwen zdat CSC. Ḥadrut ad as-tinim CSC, CSC quand même d yiwet terbaɛt iṣeɛben, tettqellib, bien sûr, ad teḍmen amkan-is di le podium. Donc, malgré ça, terbeḥ-itt Magra sin yiswiyin ɣer yiwen. Larebɛa diɣenni i d wara turar la JSK mbeɛd Biskra, nettat terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyin ɣer yiwen. D acu, la JSK ad terzu ar larebɛa. Teẓram, deg uḥric amenzu, terbeḥ-itt la JSK dakini, deg unnar umenzu n novembre, rebɛa yiswiyin ɣer ulac. Est-ce que dihina di larebɛa la JSK ad texdem kra? Ur neẓri ara. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, d wiki d les résultats. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ le classement i d-texdem ass-akini la LFP, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ. Qqimet-d akka dqiqa, ad syiɣ, ad t-id-ssaliɣ. Ɛeslama-nwen wid i d-ikecmen di le Top Chat i d-isellmen fell-aneɣ, azul a Mass Musa Lmuci, akked Ɛebdelkrim, voilà, yenna-d Musa Ɛebdelkrim, dɣa Karim Ɛebdelkrim yenna-d: la JSK sera sauvée avant les deux journées. Les deux dernières journées, lmeɛna-s ma terbeḥ contre l'US Biskra. Voilà, a wen-d-sekneɣ kan le classement i wen-nniɣ, la LFP, amek i t-id-tessufeɣ ass-akini, voilà, ad t-id-twalim i axir, donc, d acu i d-ssufeɣ le classement, nekkini, amek i t-id-ssufeɣ, amek i texdem ass-akini la LFP, surfet-iyi. Voilà, d wakini normalement, nekk yettban-d ɣur-i dakini, surfet-iyi dqiqa, ad t-id-nessufeɣ, ad t-id-nessali. Voilà. D waki d le classement. Donc, hatan le classement, la LFP ass-akini, d waki akka t-id-tettwalim. Deg umkan amezwaru d CRB, 57 tneqqiḍin. Sin ɣer-s CSC, 46 tneqqiḍin. Akkagi CSC am akken teḍmen cwiya le podium. Sṭif i ixedmen match nul ass-akini, am akken ruḥent-as tneqqiḍin. Voilà, akked Lmuludya n Lezzayer diɣenni, 40 tneqqiḍin, dayen ḍemnent pratiquement CSC ad turar imahat la Ligue des Champions. Ma d Sṭif, Lmuludya n Lezzayer, balak la Coupe Arabe ara urarent. L'USMA, nettat teḍmen amkan-is di la Coupe de la CAF, attan 39 tneqqiḍin. La JS Saoura 38 tneqqiḍin, Lbeyyeḍ 37 tneqqiḍin, l'USM Xancla 36 tneqqiḍin deg umkan wis tmanya, l'MCO attan deg umkan wis tesɛa s 35 tneqqiḍin. Tikini merra, am akken ḍemnent imekwan-nsent, ad nwali tiyiḍ, tineggura, bien sûr. Donc, umbeɛd l'US Biskra, i d wara turar la JSK, akka tettwalim attan deg umkan wis 10 s 34 tneqqiḍin. Cclef attan deg umkan wis 11 s 33 tneqqiḍin. Magra attan deg umkan wis 12, 33 tneqqiḍin, zdat n la JSK, tɛedda zdat la JSK, xaṭer teẓram texdem un match en retard ussan-akini, d ayen i tt-id-yerran tɛedda zdat n la JSK. Xedmen match en retard, nettat, bien sûr, akked l'USMA. Ma d la JSK, donc, attan deg umkan wis 13 s 32 tneqqiḍin, nettat akked Larebɛa i d wara turar di Larebɛa, il faut faire attention. Donc, umbeɛd Paradou attan deg umkan wis 15 s 29 tneqqiḍin, teǧǧa-s la JSK s tlata tneqqiḍin. Ça, ilaq ad tpréserver la distance akk-nni akked Paradou, u ma tezmer ad d-tawi, ad tɛeddi zdat Larebɛa, ma terbeḥ-itt-id dihina, neɣ surtout ilaq Magra ad terbeḥ dakini. Donc, Biskra akked Magra ilaq ad ten-terbeḥ dakini la JSK bac tezmer ad tehder tafenṭazit. Mulac, c'est un risque, c'est un risque jusqu'à la dernière minute contre CRB, i d wara turar timlilit taneggarut. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel. Normalement, Mulud iruḥ. Zgelli walaɣ yessawal-d Yadda Saɛid, malheureusement, lweqt i d-yessawal, dayen neffeɣ deg winnat, neffeɣ di le direct, u daɣen yeṭṭef-iyi kra n ccɣel nniḍen. Ad nsel, bien sûr, llan wid i ɣ-d-yessawlen akkagi zgelli, ma tebɣam, ad sen-id-nsel d acu i d-nnan, newwi-d akkagi, donc, ad sen-nsel d acu i ɣ-d-nnan, newwi-d les enregistrements-nsen, ad sen-id-nsel. Amezwaru, icba-d Rebbi, mačči d Ɛli. Amezwaru, ad s-id-nsel. Oui, oui, la slama, oui, oui. Kif supportable, ɛawed Viber. Voilà, tura selleɣ-ak-in mieux akkagi. Voilà. Lakin tebɣiḍ tesɛiḍ acu ad d-iniɣ. Ur k-llan ara, Mulud Ḥemdi. Ur k-llan ara. Amek? Où est le problème? Anda-k le problème dagi? I tura iruḥ, d winna dayen, tinna c'est une histoire ancienne. Les joueurs i yellan Lmulud Ḥemdi, llan Buzidi. Acu? C'est une histoire ancienne tura tinna. Nettqellib kan ad nehder ɣef tura. Est-ce que vous êtes contre ad yeqqim Buzidi neɣ ad yeqqim? Nekkini, je suis d'accord, ad yeqqim Buzidi. Oui, oui. Est-ce qu'il a une chance? Absolument. Oui. Est-ce qu'il a une chance? Oui, c'est vrai. Est-ce qu'il a une chance? Ad yeqqim. Oui, oui. Absolument. Parce que qu'est-ce que ça veut dire, كيف يقول تلعب الحطة. إيه، واعرة شوية. Oui. أنا je suis ساعة 53 سنة، عمري jamais يجي وين تلعب الحطة. JSK بلحسن، JSK نجيبالو، jamais كان شحال JSK، شحال تلعب JSK. نوغال هكاكيا. Donc, c'est malheureux. Akka, d acu ara k-iniɣ? Yak, zik qqaren, acu txedem, شحال تلعب JSK؟ نوغال نقار، نتفكك، يصب هذا. العرض. إن شاء الله ur tṣubb ara, impossible, impossible. Ad yawi Rebbi tlata, إن شاء الله. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. لا، عاد انت ما تسمعي كلمة، بقى شطوح. عين. Oui. Tanemmirt tameqqrant. Aya, sɛad ma tɛid. Aya, bslama, bslama. Donc, tanemmirt, donc, nniɣ-awen ssawlen-d uqbel, mbeɛd imi teḍra-yaɣ une déconnexion internet. Donc, llan wid i d-issawlen, ṭṭfeɣ-ten-id akken s lɛejlan kan akkit. Gar-asen diɣen yella Ɛli, di Wehran, normalement, i d-issawel. Ad s-id-nsel ula d netta d acu i d-yenna. Qqimet-d yid-neɣ, ad s-id-teslem d acu i d-yenna. Azul, lɛeslama, anwa i d-issawalen, leɛnaya-k? Nekkini si Ɛli si Wehran. Ɛli si Wehran, lɛeslama-k a Ɛli. Labas, je suis fier kabyle. Aywa, lɛeslama-k, maɛlic, akken tebɣuḍ tiliḍ, lɛeslama-k. Allah yesselmek, a merḥba s yiwet wara, tiliḍ bxir. Ça va, lḥemdullah. Ah, bon match, JSK. Ah oui. Ah, très bien, yok. Twalaḍ, la dernière minute pratiquement, Geṭṭal égalisé, c'était Ah, la bonne égalisation. A sauvé la JSK. Oui, absolument. Ah, c'est le match de Biskra, mardi prochain. Absolument. Biskra, umbeɛd Larebɛa, umbeɛd Magra. Magra, Magra diɣen, umbeɛd Larebɛa. Voilà. Ah, بصح tura ma la terbeḥ ass n tlata. Ça y est. Eh, absolument. Dayen, ad s-thenniɣ. Ah, mais c'est grave, mliḥ, Bouzidi. Ma kan ad ǧǧen l'année prochaine. Inchallah, justement, nehder, nenna-as, est-ce que Bouzidi i axir ad yeqqim neɣ ad d-awin un autre? Non, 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 on n'a pas besoin d'un autre entraîneur. Il reste Bouzidi parce qu'il a bien préparé l'équipe. Absolument. Ah, yexdem l'équipe très bien, yok. Iqeɛɛed-itt. Ah, Allah yebارك, stabilisé, kullec, kullec. La discipline. Yettceyyiṛ-itt mliḥ. Ah, je le félicite, hein. Wallah. Absolument. Allah, il a absolument yexdem bonne équipe. Ya, tamur jamina, d amcum, hein. Ah oui, twalaḍ, yewwi-d lbit yecbeḥ. Ah, Ben Ɛemmi, un bon tir. Eh oui. Ah, Ben Ɛemmi, Allah ibarek a xuya, Allah ibarek. Ah, inchallah, ad idum akkagi. Ah, tura Tizi Uzzu. Oui. Ad nejju di 1er novembre, inchallah. Oui, le prochain match i Tizi Uzzu, i Biskra, contre Biskra. Ah, contre Biskra. Voilà, voilà. Il faut des changements, des bons choix, un changement, mais bien, bien. Oui. Mais espérons que ad afen la meilleure forme. Eh, ar timlilit. Tanemmirt-ik a Ɛli. Porte-toi bien, merci, Saïd Abdelkasem. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Slama, saḥa. Saḥa, slama. Tanemmirt, donc, d wiki nniɣ-awen, c'est des enregistrements i d-wwiɣ, seg-nni i d-ssawlen juste mbeɛd mi tfuk l'émission-nni, c'est une déconnexion i yeḍran, malheureusement, donc, voilà, umbeɛd llan wid i d-issawlen nniḍen, gar-asen Saɛid Ibulef yessawal-d, tura atan ulac-it, iɣab. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ akka, ad nuɣal azekka, les réactions, d acu yellan akkit, donc, ad neqqim yid-wen, ad d-nawi d acu, amek, les conséquences, le point ki d-tewwi la JSK ɣef la suite du championnat, d acu yettraǧun diɣenni, u diɣenni ad d-nawi kra isallen ɣef wayen i heddren di les réseaux, les recrutements, ma yella wara d-awin la JSK, d acu, amek i ttwalin awal i d-yeffɣen ɣef yiwen n l'entretien yexdem uselway n la JSK ajdid, Mass Ɛacur Cellul, ɣef les recrutements, anda d-yeqqar netta ur d-yettawi ara imyuraren yeswan s waṭas. D acu kan, donc, voilà, d acu i s ara nfak, ma ass-akini, twalam-d les résultats, atnah dakini rrif-iw, akka i d-tettwalim dakini, les résultats complets n la journée d wakini i d-tettwalim akka ɣer tama-inu dakini. Donc, voilà les résultats n la journée. Donc, qqimet dinna, bɣiɣ ad wen-id kan xedmeɣ, wen-d-xedmeɣ une annonce un peu particulière ɣef leqdic-nneɣ di internet. Qqimet-d yid-neɣ dqiqa kan, dqiqa, ur tqelliqet ara. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad wen-id-awiɣ une petite annonce i fi bɣiɣ ad d-hedreɣ. Ihi akka, bɣiɣ kan ad wen-id-annonsiɣ belli à partir uzekka, n wass n ssebt ɣef 8 n yiḍ d asawen, ad sɣimeɣ mkul ass n ssebt d wass n larebɛa akked yiwen n wudem yettabaɛen les questions judiciaires, les questions judiciaires, yessen-itent, d amusnaw les questions judiciaires, wakken d Maître Belqasmi Nurdin. Ad nesɣima yid-s mkul ass n ssebt, wass n larebɛa. Ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ i tedwilt akini ɣef 8 n yiḍ d asawen, anda ad nexdem en direct tidwilin, ad d-nsawi ɣef temsal yeɛnan lqanun, ladɣa ɣur-neɣ, surtout ayen yeɛnan les questions judiciaires. Les questions judiciaires, wa yesɛa muckel deg waya, ma yesɛa muckel, d acu les procédures, d acu n waya, d acu n waya. Qqimet-d yid-neɣ bac akkenni ad teslem, u diɣenni ma tesɛam ḥedd iɣeblan yeɛnan ar wayakini, neɣ tebɣam ad teẓrem amek, tzemrem ad d-tessiwlem dima s ttawil n Viber akkenni, 07 72 13 80 88, anda Maître Belqasmi Nurdin, Ḥaǧ Nurdin, ad wen-d-yerr en direct ɣef temsal-akini, tid yellan ur ɛeqqdent ara, yezmer ad wen-d-yerr directement, tiyiḍ ad wen-d-yerr ɣef wayen ad testeqsim deg wussan i d-iteddun, mbeɛd ad d-nawi fell-asen. L'essentiel, ma tebɣam ad d-tekkim s ttawil n Viber, 07 72 13 80 88, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim d acu i d iɣeblan-nwen. I tura tzemrem ad yi-d-tessiwlem en dehors de l'émission, ad d-tessiwlem, tesɛam aɣbel yeɛnan, ayen yeɛnan lqanun, les procédures, les questions judiciaires, ad as-tent-ssiwḍeɣ, netta ad d-iǧaweb fell-asent. Waki bɣiɣ, c'est une annonce, bɣiɣ ad tt-id-awiɣ akkagi, S yes ara fakeɣ, bien sûr, l'émission n wass-akini. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.